Tu fais la queue ? Je fais la queue parce que je veux ma fameuse petite crêpe, pancake façon dessin animé. Voilà. Tu as plein de petits dessins là. Et tu choisis. Tu as choisi quoi, toi ? Moi, j'ai pris la petite licorne, 134, c'est trop chou. 134 ? Ouais, j'aime bien. My Little Pony, c'est mignon. Elle fait tous les dessins à la main. Ça chauffe là. Ah, ça chauffe. Ouais. Il fait chaud aussi. Il fait chaud. Ah oui. 69 bahts. 69 bahts pour ta petite gaufre. Ouais, ouais. Dessin. สั่งยังคะ พี่ เดี๋ยวทำเตาต่อไปเลย พี่ ขอโทษนะ หยิบไปดูได้เลยจ้ะ ของคุณพี่ใส่กล่องกลับบ้านหรือใส่จานกินเลยดีคะ อันนี้ใส่จานกินเลย อันนี้กลับบ้าน โอเค You want to eat here? Madam, you want sauce? Chocolate, please. Yes. Oui, chocolat. Je suis gourmande, chocolat. Bon, ça rentre, là, ça me fait un peu mal de la manger, mais c'est pas grave. Bye bye. Allez, allons-y. Alors, on va voir le petit résultat. Le résultat. Et on va le manger tranquillement. Même ici en Thaïlande, Bangkok, oui. Et ou fé foto avèk ou ? Ben oui, parce que c'est la première fois qu'elle ouvre sa boutique. Apparemment, nous serons l'un des premiers clients, donc c'est pour la bonne chance. Voilà. C'est bon, ben d'accord. Good morning, good morning. Ok, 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 ok. Thank you.